jednom, molim te. A još jednom, kako spava? Kako spava? A stvarno tako ti se ti... Disam! Disam, znate je rekao disam. A s pivom, kako s I pivom? ti ovako ti ja špiro, ovo više ne mogu. Možda ti se greba, ovako se kuca pivu. To njemu svire! A ti pivu! Kako spava Vuk? Kako ti rekao da spava Vuk? Ne, to on bolje. Da, aj molim ti, kako? Ja sam Vuk svojega, onda mama bude, mama. Jalo zlučni Vuk, mama boj, ja pojem mamu, mama neka više ne doći, boje ruku, ja sad, A da još jednom, ti si baš jebe. Babu,